Ago. Amen, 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 amen. Dotila, dotila, lamzola, dotisi mi re. Re mi mi re doti la ti do re mi mi re do ti. Hey! Re fa re mi re mi fa mi re do mi re do ti so la. Ok, míeda akpe be negakpɔtɔ gale Avenɔ TV ene ku ɖe mía ŋu gogoŋgoŋ. Míegbɔ va aƒea me yi ke abe le ne nya egbe nye kekea eƒo miniti wɔme ewoe eto ga 9 za ga 9 ŋu yi ke míegale aƒea me be nyadzɔdzɔ naɖo gbɔwò abe ale yi ke ne dzi ene ɔto mía gbɔ ava no gbã nakpe le mía gbɔ gbã yi le Akatsi South Constituency ye mi le míele dziƒoxɔ dzi le afi yi ke library le yi ke míegbɔwo ɖom le Akatsi South Constituency. Míakpɔ akɔdada ya katã va yi míakpɔ ɖa be ale yi ke wɔnawo yie le ko yi me yi ke le aƒea me fifi la ya nye dɔwɔtsiwo tso wotsa le gbea dzi gba katã yi ke wo nye nyadzɔdzɔ dɔwɔlawo le amugãtɔ me godoo. Wode gbea dzi ale yi ke woyi de gbea dzi míwo ŋkɔse ge yi ke le nye ɖusikpa dzia enye Awumi Bernard Xɔlali míeyɔna be Russia kple eyi ke eno Keta kple Aŋlɔgã constituency ma fi gaɖiɖi gbɔ va Akatsi South Constituency. Nenema ke nye aƒetɔ Daniel Amuzu Kalẽ eyi ke enɔ Akatsi South Constituency yi ke wo report ne alo ene nutsotso Sela Radio Kalẽwo FM kple Avenɔ TV. Nenema ke Russia hã ne nutsotso Jubilee Radio Dzigbɔɖi FM, Sela Radio kpakple Shine FM. Nenema ke wògado ka kple Avenɔ TV eyi ke míele afi ya be mína ne míawɔe wɔ nyo le Avenɔ TV ye mi ele Charlie míawoe de. Leke nye gbea dzi Russia gbɔwoe dzidziawo. Nyateƒea, akpe egbadzie bɔkɔ koe. Abe ale ke míaƒe nukpɔlawo nya na 7 December ƒe dzinu 12lia ƒe ŋkeke adrelia ɖo va ɖo ya ga 9 ƒo fia ko va yia. Fifia míele 8 December me. Ale be ne wɔ le ka nya mi nyadzɔdzɔ dɔwɔlawo míawo dzie dzedzea nɔna. Ale be ne míebe ɖe xɔ ma míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo naneke bɔbɔe ase naneke o ta. Míege ɖe gbea dzi. Yevu be for God and country. Kɔ ɖeɖi te míaŋu gake naneke mekpɔ dzɔ ɖeke o. Edena ne ŋmɛ. Afia ka dzi. Oh, ok. Kale, leke nye gbea dzi? O, egbea dzi abɔkɔ. Leke ke leke wɔnawo yi dzie? Míese to míaƒe ŋdɔkutsume kple trɔmedzeɖoɖowo dzia na míese nutsotso ɖo. Leke leke wòva yie? O, magblɔ be mía eno gbea dzi. Nya me eno Akatsia, Akatsi kple eƒe goliɔguiwo me, duviwo me koa ye metsa le. Hafi meƒe nutsotso nye nu dɔwɔhati bubu yiwo ke ele ŋutɔ ƒe akpa bubuwo hã. Meƒe nutsotso gbɔ gake Akatsi le menɔ koŋ. Nu katã ke yi dzi le Akatsi kple. Fi ke nenɔ fi tsia dza? Ema yi menɔ tɔve. Etsia ƒom le mɔ dzi hafi meɖo tɔve. Tɔgbi nye ƒe me. Nenemae menɔ tɔve. Tɔve menɔ. Ok. Russia fi ke nɔ fi tsia dza alo tsi medza mia gbɔ? Dzɔgbenyuitɔ ɖe ma. Ya yi ke tsia nɔ dzadzam le Akatsia. Ya menɔ Aŋlɔ constituency menɔ Aŋlɔ gafi. Ye ma yia etsia menɔ dzadzam. Me ge ɖe ʋu me va ɖe. Me na yi me va ɖo Akatsia a yi va dza le afɔ la be enɔ ɖoɖo. Medo baba na amewo katã tsia ƒoa. Medo baba na wo. Wo míese le yame be woɖe fu na nyadzɔdzɔ dɔwɔla ɖewo le gbea dzi. Gake ewɔ be le Akatsi South Constituency alo le Amugãto ma míekpɔ akɔdada fafa aɖewo dometɔ ɖeka le míaƒe agbenɔɣi. Míekpɔ akɔdada yi ke me fa. Nyemenya ne aƒea me ko le nenema alo mía gbea dzi hã nenema. Magblɔ be le Akatsia míekpɔ fɔkli mawo le ŋdi ƒe akpa dzi. Le yi me ke mía etsa ɖim hena mía axɔ nutsotso le akɔdada ƒe dɔwɔlawo gbɔa. Teƒe yi míede le ŋdi ma wogbɔ be yewomeƒo nu na mí o. Mígblɔ mo le ko nye be gbeɖiɖi tso dziƒo va yi ke be order from above. Míenɔ wo biam be ah woawo ŋutɔwo na mía agbalẽ nye accreditation abe xeke le asinye fia ene le Ghana sewo ŋu be míaƒo nutsotso. Ta ne nu ke va dzɔ be míabia nyawo kɔ be míenya ŋu ɖo go be míeva yɔ woƒe tatɔ yi ke le Akatsia aƒenɔ Akɔfa Buabasa Samoa mía egblɔ nya ya nɛ. Nya be o yewo gbe mawo na ame aɖeke be no naneke o. Fine, míegatso míaƒe kaƒomɔ yi ke nye ŋutɔ meyo ege etanɔƒea, mía nɔviwo ke le Parliamentary Press Corps, míebia gbe yawo ebe nu dzi dzɔm le akatsi ye nye yi. Wona míenya be ao, nu ɖeke mele ege ƒe akpa ɖeke be womegaƒo nu na mí o. Ke be yewoƒo abe ga 20 mawo va yina enea, míeva nɔ nutsotso xɔm ko magblɔ be eka ɖe eme. Ke akɔdaƒe aɖewo koe wogbe be yewomaƒo nu na mí o ke nye nu ke ɖe fu. Russia, woƒo nu nɔ alo be nayina va? Ele nya nyateƒetoto me afi ke me dze dɔ gɔme le ke nye keta me tsã ŋutɔ. Hafi va ge ɖe aŋlɔ akpa dzia, nyemedo go mɔ ƒe ɖeke o. Magblɔ be presiding officer yi ke le polling center yevugbewo le cooperative wo wodze agbagba. Gake nu medzi magblɔ tso akpa ma ŋua, menye abe aleke fonye Dan gblɔ me o. Mese nya ma eye meke menɔ nu ƒo kple nye dɔwɔhati bubu le akatsia fia be presiding officer geɖe le akatsia fia womedzi be yewoaƒo nu kple nyadzɔdzɔdɔwɔla. Gake biabia mebia nye be ne ekpɔ míaƒe akɔta na akɔta míaƒe accreditation menye míawo ŋutɔwoe o. Wona mí apply ne akɔdadɔwɔƒea, wona mí esign ɖe edzi. Ta nyemese gɔme yi ke na ayi be yeawɔe ƒe dɔ be meƒo ge ɖe order from above aɖe fu nam. Ye vevelia hã ya ɖo yɔ mí nyadzɔdzɔdɔwɔla ɖewo hã vodada ɖe tsona mía gbɔ. Míawo ɖo mía ame aɖewo míegena ɖe teƒe aɖewo kple ŋusẽ aɖewo abe ke abe míenyi. Se kple ɖoɖowo li abe nyadzɔdzɔdɔwɔla ene ne ge ɖe afi aɖe be yeaxɔ nutsotso tso ame aɖe gbɔ ale yi ke nazɔ. Medo go ŋmɔ ƒe ɖe egbea yi ke mege ɖe polling center ɖe nyadzɔdzɔdɔwɔla bubu aɖe hã va. Mekpɔ be ale wòle be wòazɔ mezɔ nenema o. Ezɔ ko yi ɖe amewo gbɔ nya biam yi ke be le sea nu wobe akɔdaƒea presiding officer yi si ŋusẽ le. Ne ge ɖi koe dzi wòle be nàge ɖo ado gbe nɛ. Leke wɔnawo yi mee hafi nàxɔ nutsotso tso Ene aƒe sia aƒe me ko lo gena ɖe aƒetɔ dzi dɔ. Ta ya ɖo yi hã nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖe ŋutɔ hã míawo ŋutɔ vodada vi aɖewo tsona. Ɖe ne kpe be nenye be akɔdada gɔmedzegea le alo mi gbɔna akɔdaƒea, Electoral Commission alo ewɔ orientation alo numetoto tɔgbi aɖe ne míawo nyadzɔdzɔ dɔwɔla yewoa ne ɖoɖowo enu sia nu nazɔ asi le asi me tɔe. Ya, Philippe nya ma ne gblɔe nyateƒe ne mele bɔ nu. Hafi wɔna ɖe sia ɖe na yi dzi ko ame yi ke nyena stakeholders wo yi ke akpɔ gome le wɔna me ko wogblɔna be orientation. Ele be orientation na ma wo ale mi wɔna wɔ ge, the do's and the don'ts, nu yi le be nawɔ, nu yi ke mele be nawɔ o. Togbɔ be eɖewo yi dzi le nutɔ ɖewo me hã le me míawo míeme kpɔm ɖe le mía gbɔ fiya, mesẽ nenema o ta mí nyadzɔdzɔdɔwɔla geɖe wɔ míaƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawoe ŋutɔe yɔ mí ale míezɔ ge, ale míezɔzɔ ge. Wo ŋutɔ hã na yevuƒe experience, nàkpɔ nuteƒekpɔkpɔ elabe míawo aɖewo míele akɔdada kple ƒe wɔnawo me fiya, ewɔ vie kɔ nàkɔe akpe ɖe eŋu. Ta anya ma ne gblɔ le teƒe. Going forward, Electoral Commission ale ŋku ɖe ŋu na. Daniel, eɖe hiã be wowɔ orientation ne nyadzɔdzɔdɔwɔla alo nyadzɔdzɔdɔwɔha bubuɔ enye wò dɔ nɔƒe le ɖokui si ke ma va ƒo ɖokui ɖe Electoral Commission te be ne wofia mia wofia mi ale miawɔ miaƒe dɔe o. Akpe, nye ne ebia ede gake avetegi gblɔ nya aɖe be dedela ƒe afɔ ye biana. Medɔ wɔm fia taflatse eƒe me adrelia me ya mele ye election alo akɔdada meto me kpɔ. Nu yi ke dzɔ gbã le akatsia, manye be nyadzɔdɔwɔla bubu aɖeke alo ame aɖeke zɔ yi ke yi ɖe akɔdadɔwɔƒea ƒe dɔwɔla gbɔ yi ke mebia me o. Elabe menye ame aɖekee medɔ ɖo ɖa o, nye ŋutɔe de teƒeawo. Le kpɔɖeŋu me, Tobacco afi yi ke nye PTC Block A, eyi ke me meɖo afi ma, mekpɔ be atatɔ yi ke le nye ŋutɔ mebia be presiding, ne ɖeko ele be nàbia be menye tatɔ. Wobe ye mee ɖa, mete ɖe eŋu. Ebe wobe yewomegaƒo nu na mí o. Le ema tututua, Codeo ƒe amedɔdɔ nɔ teƒea yi ke nye Coalition of Election, Domestic Election Observers. Me yawo hã wokpɔ nua teƒe. Siraj tɔwo ƒe dɔmegã hã nɔ afi ma. Ye ŋutɔ kura hã yi be yeaxo nu tso wo gbɔ, amewo gbɔ. Wogbe. Ta nu ya ko nye dzɔ le akatsi gbea, ava hiã be míava yɔ le ge ava no biabia be ame ke yɔ dzɔm kple tɔ mawo. Mía nɔviwo ke tso ge va hã wokpɔ teƒe. Yi ke miaƒe dɔwɔtsɛ tso The Finder Newspaper hiã be o akatsi aleke wòkɔ dzɔe. Ta nu ya ko nye akatsi tɔwo isi tɔ ɖewo wɔ gbea. Me ne me ɖevi aɖe ko yi ɖe gbea dzi eva kpɔ nu mía ŋutɔ nye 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 ŋutɔe yi va kpɔ nuawo. Teƒe eve aɖewo even ARS ƒe blɔk aɖe hã nye ŋutɔ ye yi aƒenɔa gbe ke Davi wò ŋkɔ ebe meƒe ŋkɔ hã yɔ go. Evɔ taflatse Ghana le gbegbe be nye nuwo kpɔm dukɔ vovovowo me. Anɔ eme be ɖewomahi míaƒe dɔwɔla aɖewoa, woƒe afɔ ɖewo mewɔ nyuie ya o. Gake lé akatsi ŋɔ tsɔ dzɔ egba le akatsia, mede ame dzi o. Nenye be emegbe be woada akɔ alo míagada akɔ bubu aɖewoa, anyo be Electoral Commission woaƒo ƒui mí katã afia nu mí. Eye evelia, ame yiwo ke gbɔna dɔ wɔ ge yi ke nye akɔdadɔ ƒe dɔwɔlawo hã, woaɖe eme na wo. Elabe ne be kɔmanda ŋgba le kpɔm afi ma ye Avenɔ TV meyi o. Channel FM meyi o, Channel FM meyi oa, Akatsitɔwo ame geɖe menya ma se go. Ye Ghana godo nenye be station wo mo yi vea ekpo teƒe na woa, ame geɖe mese go. Ta Akatsitɔ yi ke dzɔ gbea, taflatse miawo me yiwo ke yi teƒea, nye me nye nya be ame ɖeka enea, taflatse assembly assembly menɔla ye menye. Ye me dɔme via dzidzi vie wo. Nye metso ko via do go maxɔ result o. Ke boŋ míedzi me yiwo ke nye tatɔ ŋutɔ woagbe eye ke wòle be míatrɔ asi le ŋu ne emegbea Ke le akpa yi mebe orientation nava hafi ɖe alo ɖe bui be isi medze be wòayo nyadzɔdzɔgblɔlawo alo nyadzɔdzɔdɔwɔlawo aƒo ƒui afia wo ale ke woazɔ ɖe akɔdaɖoɖowo dzi ɔ alo electoral commission hã ne wɔ etɔ, journalistwo hã na wɔ wotɔ, polisiwo hã na wɔ wotɔ. Enya ma ne fɔ bubu aɖe ava nya be ame ɖeka ne amea akɔe na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo ƒe tatɔ habɔbɔ yiwo ke li ke nye GIJ le afi ma be akpɔ be accreditation nye gbɔm le fifi le afia press center fi ma ye accreditation atso eva na mí. Isi ƒe dɔwɔlawo wo sugbɔ. Ne woyiwo katã ɖe takpekpe me woyo nu fiam woa fine wɔta yo miawo hã wofia mi be okay ne yi be ya axo axo nutsotso gbɔ ale mi le me na wɔ. Gake nya me fɔ bubu kɔm ne me ke tsɔ wu isi abe ne kpo Ghana sea me ŋutɔŋutɔ. Nyadzɔdzɔ ƒe hã woƒe ɖuƒe le anyi be ne woɖo mia gbɔ bi nya mia ɖe nu me na wo. Gbã ne be taflatse ye wokɔ ma yɔ ge etsɔ alo wokɔ yɔ ge ku ɖe agbe. Ya ko TV aɖeke mele afi ma o, radio aɖeke meli o. Ne woyi le gea me ke se ge. Ta mia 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 miaƒe wɔƒe hiã. Eya ta anyo be emegbea ne moto ŋu be yeayi dzia woakpɔ gbɔ be wofia nu mi katã ƒo ƒui ɖeka miasrɔ̃e. Ke míanya be ale mi mia nu nɔ ge nye ke dɔa nya wɔ. Ok. Bernard, leke aŋlɔga yie le nutsotso alo result yiwo ke do go le aŋlɔga, aŋlɔga me tsia ŋutɔa me ɖe, leke woyie? Ne ekɔe ko nàko keta kɔ tsia ɖe ŋu nam hafi mava Akatsi South. Alright, akpe medze dɔ gɔme tso keta ametsia ŋutɔ me hafi ge ɖe aŋlɔga la be nye ŋutɔ nye akɔdada keta wòle. Nyemete kpɔ mɔnukpɔkpɔ le special voting wɔnawo me o. Ta ye mefɔ kɔ, mege ɖe nye polling center. Medze agbagba eto teƒe aɖewo fi ge ɖe afima ye medee vɔ kɔ mege ɖe ŋutɔ me. Now, eh, ne ma ako keta ametsia ŋutɔ fi ke megblẽ ɣeyiɣi ɖo koŋue nye eƒu gɔ ŋu. Wokpɔ be edu ma, ema ɖe akpa eve. Ame yi ke le ƒu gɔm kple ame yi ke le ʋe go. Ɛhɛn. Ta ƒu go ŋue menɔ koŋ wu. Ale be magblɔ be nusianu yi nyuie. Ɛɛ, nui gbãtɔe mekpɔ nɛ nye akɔdanuwo ɖe leke wo dɔ wɔmee abe verification machine, ballot boxwo, nusianu wosi le mɔ nui meléna ŋku ɖo. Akɔdaƒe katã medea nusianu le dedie. Security wise, dedienɔnɔ dzi kpɔkpɔ ɖe. Nusianu yi nyuie. Ke nu yi ke magblɔ yi ke wòdo dzidzɔ na mi nye be ne èkpɔe do ŋgɔ na akɔdada ya, vɔvɔ̃ nɔ anyi be gbadagbawo ƒe mía dome nɔnɔ fu ɖe ge na amewo, yevu be intimidation anɔ vɔvɔ̃ dzi dom na amewo. Ale be kɔsiɖagbe yi ke va yi hã, nye ŋutɔ hã míedo go gbadagba aɖewo ge ɖe mía dome ko míawo míenɔ kpɔm be o nu kae dzɔ. Gake wo ŋkume ge ɖe nye dɔ megbea, Nyemekpo mɔ ƒe ɖeke o, Philip. Abe nàkpo akɔdaƒe aɖe ko, gbadagbawo me vɔ sugbɔ abe woame atɔ̃ ale míkpɔe gbogbo su ge anɔ ŋɔdzi dom na ame aɖe ko. Ŋgbɔ me yi dzo to the extent be polling centre aɖewo kura hã security officer aɖeke meli o. Gake nusianu yi dzi nyuie. Le kpɔɖeŋu me, polling centre aɖe me nɔ le Aŋlɔga yi ke nye Aŋlɔga EP Primary School-a, security officer aɖeke meli o. Gake nusianu yi dzi nyuie, ewu nu nyuie. Kɔ nakpɔ be vɔvɔ̃ ma yi ke nɔ anyi be military intimidation na naneke meyi dzi nenema o. Ke ne míeva ŋutɔ nya covid 19 le mía dome, ne míeva eƒe akpa dzia, magblɔ be amesiame wɔ ɖe se dzi. Egbɔ ɖe, egblɔ nya ɖe do ŋgɔ ebe Amuga nutomea we've had one of the best electoral activities so far compared to 2016 kple ya míewɔ fiya. Aleke coronavirus li mevɔ̃ bɔ amewo mewɔ ge ɖe se dzi o be no mask, no vote amewo gidigidi do ge na akɔdalawoa? Mesiame yi ke vana polling centre ye ŋutɔ kɔna mask ɖe asi. Nye me kpɔ ma ɖeke va yi ke mele si o ke mi bi mia dada alo ame tsitsi aɖewo ko ɖena fu na. Le ma me hã political party agents wo le afima mask le wo si no va amewo va kɔ wo kɔ nɛ no. Kɔ nusianu yi dzi nyuie ta ma gblɔ be le security wise adedinɔnɔ, covid 19, coronavirus kple eƒe fuɖename woe la nusianu yi dzi nyuie. Ke nu yi ke ga yi dzi hã ga nyuie nye voter turnout, aleke amewo do go. Wodo ƒe ya mawu 2016. Le nyateƒe toto mea, togbɔ be hẽ ɖeko míegbɔ koe ya, míekpɔe, mekpɔ nɔ anyi wɔ analysis wo katã o gakea, le nu yiwo katã mekpɔ compared to ne mekɔe sɔ kple eƒe 2007 mea, aleke amewo do go da kɔƒea mea, enyo wu eƒe 2007 me tɔ. Voter turnout 2020 ya, enyo wu 2016. 2016 as at abe ga 3 miniti bla ne mɔ abe 3:40 ma o. Egege ɖe polling center ɖe wobe amewo me maybe 400 ye le register dzi. Amewo me ne va da akɔ hã 150 na ba. Wana wɔ esusɔ ɖe gaƒo ɖeke sɔ fika moto ga va da akɔ. Ne ma kɔ nɔna ko wokpana. Gake gba Philip Azad ŋdi me around 10 gawo ƒoƒo mɔ ne ge ɖe polling center ɖa no be register wobe amewo me 200 le dzi akasha na kpɔ amewo va da akɔ almost 150. Efia be wowɔ vɔ ma va ɖo polling center ɖe wɔnɔ gblɔ presiding officer bo ya kra be wɔ vɔ. Ne hiã kra hã ta xlẽ eƒe nuwo adi kle ta kpie kɔ voter turnout hã esugbɔ amewo do le agbɔsɔsɔ me. Ok ke le wò nutsotso nukpɔkpɔ dzi ŋu ɖe be ba dzi sam ne wowɔ vɔ dziɖuɖu akpa ka mee wònɔ le keta kɔ ya ŋlɔ gã. Akpe Philip amugãtome ya voter region ya ta traditionally ya politics me le Ghana ekɔ ŋutɔ nya míaƒe afia dunyagblɔha ɖeka ɖe ko yina ne ke nye NDC, National Democratic Congress. Enua metrɔ. Ne ma ko gale. Ne ma ko gale. Gakea trɔtrɔ yeye ɖe va. Trɔtrɔ yeye va enye be ne kpɔ NPP dunyagblɔha menyo xɔ etsrɔ̃ ho ɖe alo meƒe aƒe mee o. Gakea wodze agbagba le gbegbe. Mato nyateƒe ne míaƒe nukpɔlawo. Akɔ yiwo ke NPP kpɔ eƒe ya me le míagbɔ fia fi ke nye amewo dɔ le gbea, wodze agbagba wu xeyi ke wowɔna tsã vevietɔ le ƒe 2007 me. Ne mekɔ yi megbe 2012 yi ke nye ƒe 2020 mea, NPP ƒe akɔ yi ko kpɔ le nuto yi wɔwɔ me ke menɔ ye ma yia kple yi kpɔ 2016 hã eyi ɖe dziƒo. 2020 negava dziƒo ta ɖeko nakpɔ be ɖeko yim edzi aliam. Míenye ŋke va dzo maybe 2024 eva yi ɖe kpɔtɔewo me. Ta magblɔ be Aŋlɔ constituency a wo collation fifi le me nuƒo ma nye dɔ hatso le afa me nutsotso xɔm tso wo gbɔ. Wona menya be mokpɔ vo gakea nutsotso katã mexɔ hafi dzo va fia. Efia be le Aŋlɔ constituency a le presidential ƒe akpa dzia, dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama nye ame yi ke edzi ɖum le afi ma. Nenema ke le parliamentary sewɔtakpekpe me yiyi hã, ame yi ke ʋli ho le afi ma ne ana mɔkpɔkpɔ ma yɔ na wò le Aŋlɔ kpa dzia, bubutɔ Richard Seƒe nye ame yi ke ho ʋlim le NDC ƒe akpa dzi le Asango constituency. Eho ʋlim kple ame yi ke nye Honourable Seth Yomeho, ye nye district chief executive fia le Aŋlɔ ga constituency. Ye ga ho ʋlim le NPP ƒe akpa dzi gake NDC candidate yi ke nye Seƒea edzi ɖum. Ame wɔme eve, ame yina, ame wɔme evea katã me yeye wonye. Ɛhɛn. Ne meva keta akpa dzi hã, nenema koe. Enɔ wɔwɔ na wo metrɔ o. Presidential ƒe akpa dzi hã, dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama, ele ŋgɔgbe du ƒum ale gbegbe. Hẽ, ame aɖeke mete lém o. Ne míeva parliamentary ƒe akpa dzi, ame wɔme etɔ̃ ye ho ʋlim afi ma le keta. Ame gbãtɔe nye Doctor Benjamin Dzamesi, NPP candidate wònye, ame yeye wònye, menɔ hoʋiʋlia me kpɔ o. Míeva NDC ƒe akpa dzi, ame yeye bubu gavae nye Kwame Dzidzɔli Gakpe. Enye ame yi ke dzi ɖum. Ke ame etɔ̃liae nye Edem Blaise Ameteƒi, CPP. Yi hã egbagba dzem, hum, gakea NDC candidate nye ame yi ke edzi ɖum. Togbɔ be mekpɔ declare hã, edzi ɖum. Ke magblɔ be le dziɖuɖu ƒe akpa dzie dunyagblɔla yi ke nye NDC-a, ele ŋgɔgbe le both parliamentary and presidential. Okay. Awu zo leke gbɔ wo mɔzɔzɔ nɔ? Nukawoe nèkpɔ ave Yo. Akpe le Akatsi South afi ke míele fifia, amagblɔ be akɔdaƒe wɔme 132 ye ele Akatsi South eyi ke nye akpa yi ke mía ewu dɔ le gba ye ame wɔme ene ho aʋlim bubutɔ be nana hiã fɔ bubutɔ yi ke nye NDC dunyaha ƒe seƒemenɔla bubutɔ Linus Nadzi Doga nye Akatsi nutoa dzikpɔla bubutɔ Morana Sanusi yi ke nye NDP dunyaha ƒe aƒetsola kple bubutɔ Emmanuel Acha. Egba yi mía etsa míekpɔ be Akatsi katã fafa nɔ anyi elabena avenɔ tsã míenɔ kɔ dam yi ke masɔmasɔ dzina be yeado ɖe teƒe aɖewo. Míebuna be ɖewo mahiã egbea ate ŋu adzɔ gake nyateƒe afi katã míetsa la ɖeke hã meɖi nɔ nye wo be kura na sese ge o. Ta generally wokpɔ avenɔ katã efa ye ke akɔdametsonuwo ƒe vava hã eme kɔkɔm ƒãa be NDC dunyaheha ƒe dzimenɔla yi ke ele dzia dzi va yia nu yiwo míkɔ kpɔm le gbea dzi kple game ke wonɔ nuwo xlẽm hã eme kɔ ƒãa be ele ŋgɔ togbɔ be me ɖewo yɔe aɖeke o hã yi míede etanɔƒea kple tɔwoa míkpɔ be nu yiwo ke kpɔm wòlea eka ɖe eme alo enuawo enyo ke eva dze eme ƒãa be hoʋlia va le ame eve ko domi eyi ke nye eya kple NPP dunyaheha ƒe ahoʋlia ke nye bubutɔ Leonelson Adzidoga nema ko nua míenɔa kpɔmee ma. Teƒe yiwo ke míete ŋu de o hã nutsotso yiwo ke míexɔa ede dzi ƒo. Magblɔ be Akatsi South kple nuto bubu yiwo ke me míeƒo nu kple míaƒe dɔwɔhatiwo le hã, vevitɔ le Amuga ŋutɔ ƒe akpa yawo godzia, NDC dunyaheha ƒe aflagatsɔlawo wo teƒe geɖe xɔm. Ke boŋ ke Amuga ŋutɔ ƒe anyihekpa dzi ke nye kɔƒe ƒe akpa ma, ya ko míenya bubu sem le be. be anɔ bɔbɔe be bubutɔ John Pierre Peter Amewu na Togotɔ ye nènya. Enyia xema sem hafi nakpɔ be Ketu North Adzodze afi ma bubutɔ Dzamesi kple Dɔkta Klusi Avedzi woe ʋɔ ʋlim afi ma hã eŋu ehem ne woawo hã. Gake kpuie kɔ magblɔ be le amegã ŋutɔ mea NDC dunyaheha te ƒo teƒewo katã wu ebe zikpui me wuienyi le anyi eye ke ame sia ame nya nenema be wo me wuienyi le anyi. Ne be ɖeka afli le ŋua ke anye xɔxɔe eye ke nye amewutɔ be ya ŋuti dzem fia be ne nuwo zɔ nyuie ɖewomahi anye dziɖula. Amewo míete ŋu se le ame bubuwo gbɔ. Awozu. Ya. Eye ne kɔ mi yi xɔxɔe ke mi nɔ xɔxɔe. Leke na amewo kpɔ mi le parliament? Ne na ke ko nye be amewo on the 5th of January or yi parliament. Ne lé ŋku ɖe bubutɔ amewo ŋu ekpɔ be ewo dudɔ kpɔ. Me ɖeko tso ko eva ko gbalẽ be yeayi ɖe sewɔƒea me. Dudɔ ewoe kpɔ ebe gbã ye nye lands minister ke miaƒe anyigba kple tomenu ƒe enyawo dzi. Ame ƒe ɣeyiɣi mee wo sikakuku nya ya va do fievo ɖe dzi eye ke wobe wo exo ʋu kple nu le ame aɖewo si ɣemaɣi ke yi ke nye wodo gbadagba be no va yi adu míaƒe avewo nu. Ewɔ dɔ ʋu hafi wokpɔe afi ma wokɔ yi ɖe energy ministry yi ke kple míaƒe dziɖegbeŋusẽ kple mɔmemi ƒe enyawo gbɔ. Yi hã geɖewo be wɔ dɔ elabena ɣemaɣi ke wòva yi teƒea. Ewɔ abe nyadzɔdzɔ dɔwɔla ene mi mekpɔm tso akpa dzi le wò nukpɔkpɔ dzi ŋu yiƒe dɔwɔwɔ le akpa ma me ɖe. Magblɔ be bubutɔ mewua ewo tɔ si ŋu elabena ekpɔ ga yi me ke wòge ɖe lands ministrya ye na hafi ese ke wowɔ ɖe anyigba ƒe nya dzi ke wobe ne anyigba ɖe asi nye dunyigba ye mo gbalẽ ɖe dzi o ko anyigba ma ke meganye tɔ o. Ale be ewɔ be Ghana efia ya va gbɔ sum ɖe Ghana kple anyigba nya ye wohe ŋu ta ye wòva ete ŋu ɖɔ fi ma ɖo hafi edzo. Ke wòva yi ɖe aminyawo gbɔ hã. Well, magblɔ be le ya ke nua le tsã yi ke dzodzitsi nɔna kpatakpata abe tsã enea, eka ɖe eme vie le yiƒe ta dzi hafi nu bubu aɖewo yiƒe ɣeyiɣi me tututu ye ma yi ke wobe woto tsi ami ma yi ke nye contaminated fuel nya ma va dzɔ ma yi gake yewo va yi kɔ mikpɔ be eɖo numawo ɖo ta le abe ame ɖeka le nyadzɔdɔwɔla enea, ame bubu akpɔ edzi le esi. Ebe teƒe ma sesẽm akpɔ dudɔƒe yi ke sepa le Ghana enye fi yi ke wokpɔna ganyawo dzi le, fi yi ke wokpɔna aminyawo dzi le. Gake yewo yi afi ma ate ŋu tɔ ɖi ta ne woyi parliament egbea dudɔ awɔe kpɔ ta ate ŋu awɔ tɔ si ŋua. Bena aleke ne enye amewo kpɔmee le parliament? Amewo geɖe aɖewo wogena ɖe míaƒe parliament ame aɖewo be white elephant ɖeko va nɔna afi ma ko gbɔna. Gake nyemekpɔm abe ame mawo dometɔ ɖe ene o. Edɔwɔla wònye, ye ma fo nya gblɔ edɔwɔla. Edze le eƒe campaign wɔnawo me, ewɔ dɔ. Ye nya medzi be makpɔ eƒe background, medzi be makpɔe mana gblɔ nu yi ke wɔwɔ gbɔna. Ewɔe nye kpɔkpɔ. Ne ède xɔxɔe kpɔ ye nègayi xɔxɔe fiaa, anye nya yi gblɔm míele. The last time yi ke meyi xɔxɔe ko abe ne wòdzi ŋɔ meve ya oa, mekpɔ vototɔ ɖe va. Nu yi medze magblɔ tso ema ŋu nye be nenema wòle be politics nanɔ ema. Eye eyi menɔ analysis aɖe wɔm, I'm into political analysis, mewɔ analysis aɖe eye me eɖi dogoe da ɖe social media be John Peter Amewu esi ti ma win ge easily bɔbɔe. Amewo mekpɔe na ame because nye ŋutɔ meyi meva kpɔ nu yi ke dzi yim. Now ne ekpɔe NPP dunyagblɔha wo nane wɔm le amegã ŋutɔ me yi ke megblɔna be ɣeaɣi ɖe yi gbɔna vava gea wobe NPP nye sorry Volta region nye NPP ƒe NDC ƒe stronghold. Gake Philip mata ɖe eme na wo be ɣeaɖe yi gbɔna va gea ne NDC tɔwo me kasa oa NPP dunyagblɔha eŋutɔe ma ge kpli wo sɔsɔe 50-50. Nukatae megblɔ nya ya ɖo? Edze le John Peter Amewu ƒe edziɖuɖu ya me. Nuyita megblɔ nya ɖoe nye be traditionally-a eʋawo kɔ NDC ko kplɔna ɖo ɖe maybe míaƒe dukplɔxɔ yi ŋgbe Jerry John Rawlings kple eƒe dɔwɔna ɖewo ta. Míeyɔna nane be political socialization. Hehe yi ke wona wò le politics mea ye nèkɔ gatsi alo kɔ la be hehe yi ke wona wò le aƒeme. Ta ne kpo mía dzilawo le amegã ŋutɔ me afia hehe yi ke wona mí, nu yi ke wogblɔ ɖe tame na mí be ame ya nyo ame ya menyo o kɔ, etsina tame na mí. Nenema wòle le region bubuwo hã. Ta ewɔe be ame sia ame yi ke nàkpɔ le Volta region on sample ne be yeakɔ mɔ mewɔ ame wɔme enyi ɔkɔ da ge ne NDC, ame eve nada kɔ ne NPP. Gake NPP dunyagblɔhawo dzi be yewoa change narrative, yewo dzi be yewoa trɔ nu ya. Wotrɔm kple sɔhɛwo. NPP dunyagblɔhawo kpɔe de dzesi be mía dzilawo, mía mamawoe la sese ge be yewoatrɔ. Ta ne kpɔ nu yi wɔm wolea, wova have tem ɖe mí sɔhɛwo ŋu. Elabe sɔhɛwo, taflatse gbã míawo míe suku yim, míe nu kpɔm, míe vototo nyamenuwo me. Ta ne kpɔe NPP dunyagblɔha ƒe campaign yiwo katã wowɔ le ƒe ya me hafi míeda akɔ tsɔ yi va yi fia ŋkegbea, mewɔ campaign na ame tsitsi aɖeke o. Sɔhɔe ko wowɔe na. Nu ma tutututue John Peter Amewu wɔ. Ne ekpɔ eƒe campaign message wo katã, campaign rally wo katã, nu sia nu ko wowɔ, eƒe susu meyi ɖe ame tsitsiwo gbɔ o, sɔhɛwo. Efia be etsɔ me tum. RNPP dunyagblɔhawo wo tsɔ me tum le Volta region. Taflatse, taflatse zigbɔ zi adre. Ya ɖe gbɔna ɖo ga, míadzi le mɔ nyinɔ gbɔ. Maybe in some 30 years to come, ƒe 50 ɖo ava, mía dadawo, mía fofowo wo dzodzo ge le mía gbɔ. Míawo gbɔna susɔ ge anye dzilawo. Orientation ya kple hehe ya ke nam NPP dunyagblɔha le sɔhɛwo fia, egege megblɔe no va yi be na ɖo ŋkui NPP ƒe afɔ yi ɖe dzi. Nenema koe ganɔ dzi yimee ma. Peter Amewo ƒe zia ko xɔ le xɔxɔe 2024 megawɔ ŋku na wo nɔ nye be NPP dunyagblɔha gaxɔ zi bubu aɖe o. Ok, Russia manɔ gbɔwò. Edzedzem kpuie ko be eya ke akɔdada ŋutsotso vava fia, ne mede ɖeke ɖeke o, zikpui 50 dzodzom le NPP ƒe akpa dzi yina ɖe NDC ƒe akpa dzi. 30 good seats from the parliament shifting to NDC. NDC, okay. How le ŋma ŋke wòɖi no? Mewɔ ŋku na ame o. Eyi ta mewɔ ŋku na ame o. Mekpɔe eyi me ke NPP dunyagblɔhawo ƒe primaries dome aɖe va yi. Ne ekpɔea, NPP agbɔn glã aɖewo yi ke le parliament yi ke míexɔe se be ye primaries awo gatsi mea, geɖewo nye ame yi ke wo lose woƒe seat wo nye ame bubuwo. Ne ekpɔe ame aɖewo lose seat wo ye va yi independent yɔ nɔ ɖokui si. Ko independent ma va fli na akɔdada. Fuma ne ekpɔe dukplɔla hã gblɔe be ame yiwo katã independent ame dzi be wòdɔ kple ta nu to woƒe susu. Esia ma ƒe. Na mi te me be ŋku na mi nye be ne enye dɔwɔla yi ne le sewɔ takpekpe me ne wò dɔ ele be wòadze le akɔdada me. Efia be wò dɔwɔna yi ke nèwɔ medze o ta yi te wò party me tɔŋtɔŋ hã womeda akɔ na wò le primaries o. Amuzu. 30 seats yina ɖe NDC ƒe akpa edzedzem kpuie ko be hafi EC nava declare nu yi ke dzedzem fia mi kpɔkpɔ nye be NDC seats wɔme 30 xɔm le NPP si. Ƒo nya ƒo nya vevi aɖe eye nyateƒea koe nye ma. Ga yi me ke NPP tɔwo yi ɖe woƒe primaries akɔ yi ke woawo ŋutɔ woada ɖe woƒe xɔ gã me hafi ate ŋu akpɔ ŋgɔgbe yi ade du gbadza kɔ wɔme 40 sɔŋ woda ƒu. Yi ke nua dzɔ nenema vevietɔ wo dometɔ aɖewo ke míebuna be ɖewomahiã woawoe le ŋgɔa wova da ƒu. Dɔkta Maka Sigbe le sewɔƒea me ye kpɔna woƒe ganyawo dzi ye ƒoa ŋku ɖe ganyawo ŋu. Eda ƒu yi ke nye tukpe aɖe yi ke lɔ wo ewɔ ŋku ɖe woawo ŋutɔ hã. Le egbea ƒe akɔdada me hã le Ashanti region, New Edubiasi, NDC exɔ akpa ma. Enuma dzɔ nenema vɔa hafi bubutɔ Banda eyi ke enye ame yi ke kpɔna woƒe senyawo dzi na wo hiã eda ƒu ko nava kpɔ be ao ne le nenema ne ke enua fu ɖe ge. Ta nyanya ame eve mawo bubutɔ Makasi kple bubutɔ Banda ƒe nu ma ke dzɔ fi ma ko me be no. Kaka wo me 40 ma da ƒu vɔ hã wo ke va dre wo vovo le wo nɔewo dome. Bubutɔ Buatse eyi ke eda ƒu Bantama afi yi ke dukplɔla Akufo-Addo ƒe aƒe me le hã Bantamatɔwo ƒe sewɔƒeamenɔla hiã ame ya ɖeko eda ƒu yi ke Asensu eva eƒo zikpui ma. Ta ewɔ be woawo ŋutɔwo lodomi ke hã woda ƒu sugbɔ kpa. Wo dometɔ ɖewo ɖewo na be ame ɖeke megaʋli ʋu kpli o abe bubutɔ Osemetsi Mensah Bonsu. Eyi ke nutsotso ava fia be be yewo ne mi ɖo. Ya ebe wo dometɔ ɖewoa wobe ŋka wo protect wo dzi be yewoaxe mɔ be ame ɖeke megaʋli ʋu kpli o. Ɖe ya wòva dzɔ la ta ma anu bɔbɔe be wòadzɔ alea ne enya dodome be woame 50 wo dome evɔ nu mekpɔ ke aɖe o. Ta anu bɔbɔe be nu ma nadzɔ ɖe wo dzi. Nenye be NDC, NPP abe dunyagblɔ hã ne woƒo adegbe tso nane ŋua, ye nye Free SHS kple One District One Factory. Eye ke nenye be woyɔ One District One Factory a, enu gbãtɔ va na susu me nye Ekumfi Fruit Factory. MP ya ke afi ma tsom na NPP tɔ elose. Edzedzem ko be eda ada ƒu. Russia, lo nye dzedzem abe One District One Factory a me resonate nyuie o alo mege ɖe tome na amewo nyuie o. Hafi woa change woƒe MP a alo meɖi aha ŋu o. Etso individual MP a gbɔ. Yeah, akpe. Philip, ekpɔ ɖe. Politics is changing in Ghana. Etsã politics emi wɔna Ghana alo partisan politics eyi ko nye be oh afi me tso edu me tɔ me nye. Ta nye amewo support na gake nu ma trɔtrɔm. Evivim le nye ɖeka. Efia be nye tsitsi me gblɔ be Ghanaian electorates are now discerning. Fifia wo nu nyam. Eye taflatse ma ze nyagbe ma mie nu nyam. Ne wònye be ema ne gblɔ dukplɔla ƒe flagship program afi ko wòe le ame yi ke ne ŋgɔ woe ye ma lose ma ke nakpɔ be edɔwɔƒe aɖe me dzedzem o. Menye ɖe míegbɔgblɔm be elose o gake nutsotsoe ke xɔm míele adzedze nenema. Now mawɔ analysis aɖe nɔ. Ekpo 2016. Leka tutu ko dzɔ ya eyi me ke sita ɖo ke le NDC si. Result vava ko mi kpɔ be wo gegem, wo gegem ko na ma ko gegem ko iko NPP take over ko executive side yi ke nye presidential side hã iko xoe. Ye mi va nɔ nye mi va kpɔ be MP mɔ particular wo me dze agbagba wo le woƒe dɔwɔnawo me. Emea megahiã be miagagblẽ kple ŋu o. Na mawɔ dɔ ɖi. Edze ge le akɔdada me. Ye vevelia, amewoe nye be mewɔ dɔ, woawoe nɔ vote buying, ako ga na amewo kple tɔ elabe ŋutɔ nye be mewɔ dɔ. Ne ewɔ dɔ kɔ, mele be nàga akpe fu nenema o. Medze mazẽ magatrɔ va xɔxɔe makɔe kɔ wò kpɔɖeŋu aɖe nɔ. Ne John Peter Amewo win gbea, nye ame be mewɔ ŋku ɖe be ewɔ dɔ. Enya gɔme se ma? Ewɔ dɔ. Ɛhɛn. Ta ame mɔ ne yɔ, efia be woƒe dɔ ƒe medzi o. Fo nya gblɔ nya ɖe be MP aɖewo ye ma ye me ke NPP tɔ nɔ primaries wɔm ma, wo shield wo xe mɔ nu wobe woyi unopposed. Egbea va dzedzem be ne ɖewo mahi ne NPP dunyagblɔha ƒe ŋgɔgbetɔ ɖewo menɔ anyi egblɔ be MP mɔ no yi ɖe primaries unopposed o, ke ɖewo mahi yewo hã ne wo lose woƒe si ta hafi Eɖewo míava eɖewo gbe. hã woyi unopposed gake gbea mea wo Woge. abe Wogblɔ be majority leader Ose James James Amosu. Amosu. Yeah. Wogblɔ be nɔ nye be ɖewomahi ɖe ya particular ɖe me yi unopposed hã ɖewomahi ne lose le primaries. Mago, aha. Ɛhɛn. Ta mafia be woƒe dɔwɔƒe medze o. Gake nu yi ke medzi be magblɔ fi maɖe asi akpe na nye be ɖe ame yiwo ke ezia gegem lo si le NPP ƒe akpa dzi, vava NDC ƒe akpa dzi ɖe, ele miakpɔ presidential hã nenemae. Maybe wokɔ da ge ne parliamentary candidate a nyuie, gake ne va presidential atrɔ míagblɔ ame skirt and blouse. Ele miakpɔ kpa ma hã ɖa. Okay. Gake hafi mía ayi ɖe akpa ma, Tatius Glover eyi ke nye Tema East, me eme menyonyom ni o. Ne míenye Dzogate, ame yi ke nye keteke mɔ alo railway ministry a, menyonyom ni o. Afole, Minister of Fisheries and Harbour, yi hã me eyim ni o. Yaw Buabeng Asamoah, ame yi ke nye NPP tɔwo ƒe Director of Communication, ame yi ke ɖena gbe ɖena nya ŋu ne party-a, yi hã meyiyim ni o. Information hã gblɔm fia be taflatse Hawa Koomson yi hã me enyonyom ni fifi lae le gaƒoƒo ya me ke mi le fifi lae o. Míawo ɖe Chairman Bonsu hã eva ɖo mía gbɔ nenema eyi ke wobe deputy minister ne míaƒe lãmesẽnyawo Okoboy yi hã meɖeɖem ni nenema o. Nenema ke nye Anthony Kabu. Agbongla yiwo meɖeɖem na wo ɖe hekee eɖe fu tame no. Heyi ke tete heyi ke ɖe fu tame ne ŋu koŋua, ye nye Adenta eyi ke nye bubutɔ Yeboah be Asamoah. Elabe ye ƒoa nu ɖe dunyaheha katã ŋu. Fia be nu sia nu yi ke woagblɔ, yiwo ke míedena asi na, wova gblɔna. Ta nenye be ame ya tɔ ŋgbi, communication officer ne dunyaheha, ye ɖo asi ƒe nutomɔtɔwo ŋu va kplɔ dunyaheha ƒe dɔ ɖo loo, leke wòtsɔ wo ŋua ɖe? Eyi ke Ramadan Mohammed va Eva nɔ exɔ edzi fia. ɖuma. Evɔ aƒetɔ ya ne kpɔ yiƒe nuƒoƒo, ekpɔ ga ɖo ma ɖe le sewɔƒea me Enye ame nanewo yi ke lia. ne ƒo nua Ahan. bubu tɔgbi Bubu aɖe nɔna nɔ ŋu. Ta ewɔ be eɖe asi yiƒe nutomɔtɔwo ŋu. Eva kplɔ party dɔ because ekpɔ be nu ye kple nu ye katã fia. Fia be ele be nakpɔ gbɔ be nu sia nu ke dunyaheha wɔ na nuteƒea nakpɔe. Parce que ne be nya va do tso ŋuti ya nàte ŋu aʋli wo ta. Communication enya le nye ma. Ta etɔ ya te ɖe dzinye ŋutɔ be togbɔ be menye kpli na sɔƒe menɔ gã hã o, ete ɖe dzinye. Ye ɖevi ma ke dzi ɖum fia ke nye bubutɔ Xavier Sosu ma. Ta gbɔ be ɖevi ma ele abe sɔhɛ wònye. Xavier Sosua ye nye Madina, Adenta ye nye Madina. Ramadan. Ye nye Ramadan hã. Ramadan ma ne aɖo ŋku dzia, 20 eƒe akpe eve kple wui ade ƒe akɔ ya ko woda nane dzɔ. Eke aƒetɔvi ma ede dzi ɖu ge kloe. Ta mekpɔ be mevɔ̃ o. Mevɔ̃ o. Nenye be ɖe woɖo lia, ne nua ɖe fu ne ŋdisitɔwo. Ta magblɔ be akpa ya yi ke nua yia, aƒetɔ wɔ be egblẽ party, egblẽ eƒe nutometɔwo ɖi ɖi. Eva party dɔm. Russia, gbongla yiwo ɖiɖi ɖiɖim ɖi. Eke enye nyi ke etɔtɔ o alo enye nyi ke me mɔ kpɔm na o. Biabia ma lolo nu te be lolo nye be wo katã eɖe fu na. Elabe ame yawo ɖe wonye ame yi ke magblɔ be wo dɔe wɔm ye lo. Philip wo dɔe wɔm gake ava dze be ye ma fɔ nya gbe woƒe dɔ ƒe medzedzem le woƒe nutome. Togbɔ be MP-a menye development eduwo be nàtu gakea you have a percentage wone wogblɔ be dututu. Ame yi tɔ ŋku na be nye deputy health minister. Togbɔ be meɖe nɛ gblɔ be wo lose alo be mewɔ gake nutsotso ma. Edzedzem be. Etɔ ŋku na because ne ekpo ya yi ke wòva xo ɖoƒe ma le coronavirus ƒe ɣeyiɣiwo mea, edze agba wò dɔ. Vɔ le constituency ma Nungua area ma mea, tso akɔdaɣi 92 koa, ame ɖeke mexɔ zi ma zi eve kpɔ o. Nenye be nàɖo ŋku dzia, le 2012 eyi ke Sena enye Minister of Fisheries and Harbour, ewɔ dɔ geɖe, ewɔ nuwo gake du ma me tɔwo be ya yemewo yina zi eve o. Ko wololi ko wòko bɔ ye gava fia. Yi hã ema be megate ƒe eve awɔ go. Philip, ekpɔ akɔdawɔna ma ke dzi yim le afi ma. Nu nenema wòhiã be wòanɔ le ɖomahi míaƒe amegã ŋutɔ me afia. Ekpɔ efia be wo mede gblẽ na ame aɖeke ɖi for two terms o. Ne eva ne me perform kɔ dzodzo ge. Ewòe, ewo, vɔ zi geɖea, ema ne gbɔgblɔm be wòko bɔe wò dɔ. Ewòe o mewòe o, wobe nàdzo. Ema metrɔ ge be fonye ƒe nya wògblɔ be edɔwɔla akpa eve loo. Edɔ wɔm mi kpɔkpɔm le national level. Mi kpɔ be Koboe ewɔ dɔ as deputy health minister. Ewɔ dɔ gake as a parliamentarian ne ekpɔe etoɖoƒe wɔme eve ma le si ele executive me as a minister of state. Efia be eƒe dɔwo ƒe dzedzem as a minister of state. Vɔ menye as a member. Gake eƒe dɔwo ƒe ɖeɖem as a legislature. Wòava ƒo nu ɖe eƒe nutometɔwo ŋu. Ale nua katã li nye. Ne wònye be wobe mano míade ɖe ɖe let's say Keta constituency tɔ ŋu fia, ye meva nye MP ne Keta constituency le party aɖe dzi ko ye asi va dze dzinye bo maybe manye communication minister. Ye mele dukplɔla ŋu communication dzi nyuie gake nyemegbɔgbɔm va nye nutome va dɔ wɔm o. Philip, nyemedɔ wɔm le nye nutometɔ gbɔ vɔ ɖo ŋku dzi be hafi maxɔ information minister nye nutometɔwoe da kɔ nam. Meyi ɖe parliament hafi mege ɖe executive ma me. Leke ke nèwɔ dɔ as executive minister, as a minister of state a, ne wònye be election time ɖo, yewo nutometɔwo vote against wò, etrɔ trɔ va gbɔ va aƒeme. Nu ma ƒe ɖe dzɔ kloe le míaƒe amegã nutome afia, Ketu South. Eyi me ke woyɔna be Fifi Kwete enye MP ne Ketu South ametsã ŋutɔ. Asi dze edzi wònye Minister of State ɖoƒe tɔxɛ aɖe. Very good. O, ewɔ tɔ si ŋu le national level gakea míeva kpɔ be eƒe dɔwɔƒe le eƒe nutome ke tu safea meɖo dze tututu o. Nu ya ne biam ame ŋu ɖo ge no be le mialé ŋku ɖe míaƒe constitution ƒe akpa aɖewo. Going forward a, ɖe wònyo ne wònye be mía appoint míaƒe Minister of State tɔwo míanɔ ŋku lém ɖe nu ya ŋu. Wova gblẽ na woƒe dɔdeasi gbãtɔ yi ke nye legislation wɔwɔ dɔ ɖe woƒe nutometɔwo ŋua, wogblẽ nɛ ɖi. Zi geɖe hã woƒe se yiwo va wɔna edina be yea favour akpa evelia ko ga ŋu ɖum le hã. Ɛhɛn, ta ewɔe be ame yiwo ke si zia gege le fia, nye mewo blame ge ale ma o. Woƒe dɔe mewɔ o, mewɔ dɔ as a legislature, as MP o, gake wowɔ dɔ as a minister of state. Ɛ, aƒenɔ Afolekwe, ewɔ dɔ ɖe. Ɛ, eva na, menye aƒe, aƒevi wònye. Ne edzena agbagba ne mía dada elã yi la ɔtɔ shi la mía fofoe nɔna ƒu gɔ̃ ŋu. Evana ɣeshiaɣi míekpɔna eƒe dɔwɔƒe. Gake biabiae be le Krɔɔ constituency aɖe le ke. Efia be eƒe dɔwɔƒe medze le afima o. Ta na na mumu va eɖe fu nɛ. Bernard, hafi mava gbɔ mano Russia Amuzu gbɔ. Amuzu, nenye be nèle social media, Twitter, Facebook, Instagram afi sia afi, election afi yi ke wo mɔ kpɔm na koe nye amewu kple dumelo. Efosetɔ Dumelo John kple Lydia, Ma Lydia, Ma Lydia Seiram. Eŋɔ meva fosetɔ dzi de ŋu. Ɛɛ, akpe. Nenye be nèlé ŋku ɖe bubutɔ Dumelo ŋua, nye ma magblɔ be edze gbagba. Ne wogaɖu dzi hã, ewɔ tɔ si ŋua. Elabe edze ƒãa be bubutɔ dumeloa mewɔ susu aɖeke tso gɔmedzedzea ke be yeava nye se ƒe amenɔla o. Ke boŋ ame yi ke ʋli hoa gbã míeɖo ŋku dzi Ayawaso West Wuogon ƒe nya ya nu ma dzɔ le ɣemaɣia ye wɔe be aƒetɔ ma ye ŋutɔ va kpɔ be nu. Ye aƒenɔ Lydia esrɔ̃ ƒe dɔ yi ko wɔ da ɖe anyi le nuto ma mea, ya dzi ko woanɔ anyi ɖo. Ale be bubutɔ Boakye Dzakoa yi ke trɔ megbe ma yi eva yia taflatse togbɔ be míawo Afrika ne amea ku hafi mísena eƒe nyanyui gakea, ekpɔ afi ma zu suku kɔkɔwo ƒe tanɔƒe. Ye nu yiwo ke ŋutsu mate ŋu wɔ ne ne ge ɖe Legon ŋutɔ akpɔ emɔ yiwo ke le Legon kple exɔ ɖewo ke le Legon kple leke Legon tsɔ le kple eƒe nuto bubuawo me. Ta nyɔnu ma ya ɖe, ya eva nɔ anyi ɖe esrɔ̃ ƒe dɔ dzi. Ye velia hã kpɔ sympathy vote, esrɔ̃ ku. Mía mía de míkpɔ be o mí fa nɛ ko la. Mi nye eya ke wowɔ by election a kple 2016 a. Ye xe ke bubutɔ mía nɔvi yi ke nye John Dumelo ƒe ha va hã, akpɔ be eyi wòva ewu nane enɔ gbea etsi mɔ ɖe ɖem yi wòva nɔ tsi dzi. Me mekpɔ mɔ nɔ wò dɔ ma o, meka gbɔ yi wò xomɔ abia le hã. Eƒle oven nanewo yi ke nye nuɖanu ma nanewo ema ne nyɔnuwo gake etsi megbe. Ekpɔ be ne be ɖe wokɔe kaba wokɔe ɖe by election ma me, ga yi me ke ma dzɔ kɔ be ok yia ne yi ɖe by election ma mea, ke fi ma ke amewo dze si ne ke atrɔ gbɔ kea. Ta ne be wòakpɔ akɔdame tso ŋu sugbɔ kura ke eƒe film yi wònɔ ɖeɖem kple tɔmɔ yi wobe amewo dze si. Ele be dziŋu ene ko nàge gbe ke menye ɖe ne wo ŋu hã kpɔ o. Mele constituency executive aɖeke mefia yi ke wò dɔ bubu aɖeke kpɔ o ke boŋua míedze sie. Ema yi campaign ko kplɔ bubutɔ hiã bubutɔ Mahama ɖo eyi kple tɔwo zi eve aɖe ko evɔ. Hafi nane ho ɖe fu nɛ. Ekpo ne le agbea me ɖe nanewo wɔa ne be yeawɔe na nakpɔ megbe. Míaƒe nanewo dzɔ ema yi ke ʋu nya ma dzɔ ke wobe eko ʋu aɖe yi ɖe asi trɔ ge le ʋua ŋu hafi wova li. Evɔ nua dzɔ le nuto ma me tututu ye nua dzɔ le. Ta nakpɔ be nu mawo ƒe dɔwɔwɔ. Va na wòhe futɔ ɖo ɖe eŋuti. Amewo ƒe susu va le eŋu. Ta edze gbagba ebe etro nuto me vie gake bubutɔ Lydia hã se ne be wòɖu dzi hã ɖui elabe ga esrɔ̃ ƒe dɔ yiwo ko wɔa ekpɔ esrɔ̃e. Ta ŋu eŋɔ emɔ du yiwo ke srɔ̃ tona kple tɔmɔ katã nyi. Exɔea ebe lodo xoxoea vɔvɔvɔ mevɔna le eŋu o. Ta enyi ne ebe wòɖu hã ɖu. Ema menye be ɖo gblẽ naneke na ame o. Gake ekpɔ mi mi nye dɔhatsia menye le gblɔm ku ɖe ame yiwo ke xo dɔ eyi ke dɔ ve dɔ tɔwo mea, nu ma zɔzɔ le miaƒe nutoviwo me hã. Amea nye assembly assembly menɔla, eganye party ƒe agboŋgã. Ta ye ŋu ya ke fia wole party gbe dzi. Nutometɔwo be tsi ɖe ame ya fi. Nutometɔwo be ame ya le eƒe xɔ fia, ame ya le evia yi dɔme mekpɔ ga woƒe yi kɔdzi o. Amea katã le party gbe dzi. Ta ewɔnɛ be edɔ eva eva ame ɖokui ɖe dɔ ve me. Ana nɔnɔ gblɔ xoxo be ne be ɖe wòanyo ɖe, ele be woɖe asi MP wo ŋuti ne woanye MP, woanye sehɔnɔlawo. Wogbɔ atse ministawo vovo. Ne be woƒe ga ma sugbɔ ɖe dukɔa ya kpa o. Ne kpɔ ne be ne nye MP kɔ, yina ɖe wɔ wɔ MP dɔ. Ne ame aɖe yi ke nye minista, ne woƒe minista do kple su be ebe kpɔ amewo katã ke gegem via, wo katã wo katã post gã gã wo le wo si. Hafi wo gegem. Wodzi vi eveve. Na kpɔ be ŋmɛ fu nenem kɔ bubutɔwo ko bɔ ema yi ke ga ame wo kɔ vɛ ya gidi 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 ebe dɔléle ya le be yeaɖi ɖa kple tɔwoa. Na be eŋlɔ eƒe ŋutɔ me tɔwo be. Nye ma bubutɔ Anthony Abaifa Kabua dudɔwɔla wònye eyi ke kpɔna emɔ nyawo dzi ƒe kpeɖeŋutɔ ye wònye. Hafi nya nadzɔ dzi gama yi ke wobe bɔlƒonya ma yi ke wobe miwo mía nɔvi GFA president nyatetsi wobe woxo ga ɖea wobe yee me ga. Takpɔ enya ɖewo ne menye wɔ kɔ eva zɔ gba va nɔ ta dzi no. Ŋmɛ dzɔ ɖe wo dzi ma. Russia. Yeah, Philip. Dumelo. Dumelo kple Nyalaga Lydia. Wo katã woanye ʋegbetɔwo. Fonye dan gblɔ nya ɖe, me disagree ɖe kpli alo nye mexɔ ge ɖe edzi nenye be egblɔ be edɔ yi ke mama Lydia srɔ̃ wɔ da ɖia, ŋutɔ dze ko wɔ yi ƒe wɔ credit ma ko xɔm wole. Nye mexɔ ge nɛ o. Susu ta nye mexɔ ge nɛ nye be togbɔ be menye nuto ma me mele o, nye melɔna afi ma ɖe me nenema ge ƒe akpa ma nye melɔnɛ ɖe me o gakea magblɔ be nya nya be ame ɖeka na medo go aƒenɔ ya be etu ɖe nu zi eve zi ene kpɔ Afia afia vi wònye. Be ɖo ŋku dzi be mínɔ wɔna aɖe wɔm le ƒukpetsotso zãɖuɖu me ye wòva míete ɖe eŋua, ewɔ abe ɖe míaƒe politicians wo, dudɔwɔla aɖewo wɔ taflatse wokpɔna wo ɖokui. Lea le nye dɔ na abe nyadzɔdzɔdɔwɔla, nufiala kple dɔwo katã mewɔna ne te ɖe ɖewo ŋu wokpɔna wo ɖokui. Gake nyɔnu ya alo aƒenɔ ya mete ɖe eŋu zi eve zi etɔ̃ mekpɔ be dada mele eme o. Enye ame yi ke bɔbɔ eɖokui. Ko wɔ be nya ɖe ƒe toto me ne wòanye be ɖomahi constituency me nya kɔ la, ke mi bi ye ma vote na ma no vote na elabe o me te ɖe ŋu zeve ze tɔ me kpɔ ɖe dɔ ƒe ekpena ɖe ame ŋu fine. Now nui ga ɖe fu ne fonye John Dumelo hã nye be ɖe ya ɖo yɔ ne mi na nɔ ma mi kpɔ na tsɔ me. Fonye gblɔ nya ɖeka mi ame xɔ geɖe dzi ne ma agree ge ni. Ekpɔ egba ne me nane wɔm gbaa Nye me nye agbo ke gbɔna ʋu ge na ŋtsɔ o. Ta ele be manɔ careful. John Dumɔlɔ mi ŋutɔ mi nye profession yi me ke wòle tsã. Modzaka fefe wɔla wònye, mi gblɔ abe actor wònye. Wo ŋutɔ nya stereotyping aɖe le mia gbɔ Africa alo Ghana fiya. Ne ekpɔ ma ɖe wò art film be nya dze tɔ kɔ. Ne mi kpɔ ma real life mi va dze tɔe. Ɛhɛn. Numa menye enu nyui wònye o gake wòbe ɖe fu ne mia fɔ. Ne ekpɔe actor wònye. Ta perception ma alo tame susu ma nɔna anyi be ame ma ko nye. Fefewɔla ko nye Izanata maybe role gbegblẽ aɖe ko play na hã. Enye gblɔm mele ame aɖe ƒe gɔmesese o. Gake ne ge ɖe analysis wɔm mele ƒom kple amewo, ànya be nye gblɔm mele. Ye vevelia hã, enya ɖe fonya gblɔ be V8 ƒe allegation alo kɔ ɖe ŋu hã gblẽ eƒe credibility. Politics mi le Ghana fia, corruption nye nane ke nye center stage. Etake like na ma ɖe gbɔgblɔm gba be Ghana tɔ mo vote na ɖe corruption ta o mevie. Corruption ne allegation ne nya le ŋu wo be nye zãnu xɔxɔ. Ne me wɔe ko nya da la kpama ɖe ŋu ko ŋu tsi ge fifi la. Ele míaƒe politics me fia. Ta eɖe fu ne John Dumelo hã. Eƒe professional mo ge ɖe fi va politics me. Amewo gakpɔm be ke nenema mee wònye. Me ɖe nye gbɔgblɔm be ati nye ŋgbegblɔ ye vevelia hã corruption allegation me le ŋu hã eɖe fu nɛ gake ava do nyateƒe me. Ne wònye be nyateƒe John Dumelo na lose fifi lae. Mega relax o. Nyama de dziƒo nɛ. 2024 ate ŋu awin. Nu yi dzɔ ge ɖe Daniel Lydia dzi nye be maybe ne va se nuƒo eɖo va kpo wɔna egblɔ be nye nya egblɔ mi nye be complacency gbɔna gege ɖe me. O ewo dɔ edze agba ame sia ame nyi. Ye ma mi gblɔ ava ava so West Goa ava West Goa gbɔna va nye teƒe aɖe ke all eyes are there. Ame sia ame kpɔ eƒe dɔƒe gake xeya ke wògayi ge fia complacency gbɔna gege ɖe me. Ele Ghana politics me. Ne yi zeka wo kafu kɔ ne me nye wɔwɔ egblɔ be oh people already know my good works ko ne ready ɖe egbɔna fu ɖe ge ne danye. Gakea xeya emɔ kpɔkpɔ ɖe ke dzɔ dzume le be wògawɔ dɔ mɔ on a condition be ɖewomahi ne yiƒe boss yi ke nye ame yi ke le ŋgɔ ne yiƒe party yi ke nye John Dramani Mahama ne wòva dzɔ be wòwina edzɔ dzume lo dzi de ge eŋusẽ aɖe na ge. Gake ne nye be NDC me win o election ya o John Dumelo ƒe ŋusẽ mesesẽ ge nenema le aƒe me o. Gake ne yiƒe boss yi ke nye NDC wò wina eŋusẽ na ge John Dumelo be wòga build eɖokui le politics me yi ke be 2024 battle ge kple Mama Lydia le. Hafi míako wɔna akɔ ku tso ɖe mía azɔ ɖe ŋgɔgbea, magano gbɔwò Russia. Alea NDC zikpui aɖewo xɔ mi ke mi gbɔgblɔm be axɔ zikpui abe 50 yina enea, ɖoƒe ka alo road ka play ge ya wòle ɖe presidential election dzi? Ɖe nèkpɔm be lé wòyia nenema wòda nenema edada ge ɖe Mahama ƒe akpa dzia? Alo ɖe nèkpɔm be NDC tɔwo gbɔna gbɔ su ge ɖe parliament hafi Nana Addo naɖu dzi? Leke wo nèkpɔm le wò nyadzɔdzɔdɔwɔwɔ ƒe akpa dzi? Nu ya ke dzɔdzɔm fia edzɔ nye kpɔkpɔ wobe 2008 edzɔ kpɔ yi ke be eyi me ke result vava ma míekpɔ be party aɖe nɔ dzi ɖum le parliamentary ƒe akpa dzi paa. Ta yi me ke presidential result wo wòva dzɔ nye be ɖe run off a ŋma va kpe ɖe party ma ŋu ɖo ta ɖeko da kɔ ne party ma wòwin yi ke nye NDC that time a dukplɔxɔ Atta Mills ƒe time. Now medo nya ɖe ɖa do ŋgɔ va yi ŋkeke aɖe megblɔ be nane dzɔdzɔ ge le election ya mee nye be ame yi ke dzi ɖu ge as president a yiƒe ata dzɔ be party ma nanɔ minority le parliament. Yi ke be ata dzɔ be party A nyemedzɔ party aɖeke ŋkɔ o maybe ale ke NDC zi xɔm fia le parliament a maybe mo presidential win go wònye nane yi ke anye nu yeye aɖe ava míaƒe fourth republic ya me. Wònye nusɔsrɔ̃ míasrɔ̃ míakpɔ le ke governance. Ne va yi nenema ɖe ebu be du dɔwɔwɔ gbɔna dzi yi ga alo mahi afɔ klikli alo atadede atame na ame nɔewo megbɔna dzi yi ga manɔ gbɔwò le afi ma amuzu. Nyateƒe nenye be wòadzɔ nenema be le sewɔƒea me ye ame madehawo wobu ŋua wova xɔ dukplɔla ehe ɖua efu ɖe ge elabe le Ghana sewɔƒea me nenye be eŋua tso dukplɔla ƒe ta na woƒe eyi ke nye cabinet. Efu ɖe ge ne dukplɔla alo efu ɖe ge ne míawo dukɔmeviwo. Efu ɖe ge ne dukplɔla kɔ ke efu ɖe ge ne míawo dukɔmeviwo hã elabe ne dukplɔla tso gbalẽ ɖe fifia be ok yedi be yeaƒle nu yedi be yeawɔ dɔ le ŋutɔ ƒe akpa ɖea ebe woatui ɖe sewɔƒea me sewɔƒea na da asi ɖe edzi. Evɔ míawo Ghana le gbɔgblɔ be nenye be MP wo nya kpɔ be ŋma ke wɔgo le menye yewoƒe akpa dzi togo wole ko wobe ŋma ya ŋgbegblẽ yewo melɔ ge ɖe edzi o. Evɔ ele be woada akɔ yi ke nye majority vote alo 2/3 eye be ne woma amewo me ɖe teƒe etɔ̃ ame sugbɔ na alo ɖeka alo kura alo akpa eve alo kura ke ɖokɔ gbɔ be o ame nudo li be yeye ko evɔ nakpɔ be evɔ ne bo nye majority ya le sewɔƒe me ko efu ɖe katã nenye be taflatse ye le kpɔɖeŋu me fia ye dunyaheha ɖeka ɖe ƒe dukplɔla ɖu dzi gake le sewɔƒe me yiƒe amewo sugbɔ ko dua me kplɔ ge na mi o efu ɖe ge evɔ míakpɔ mi le fia nenye be taflatse ale abe leke míekpɔm le mɔwo dzi nenye be wòadzɔ be leke NDC ƒe MP wo zia xɔm nenema ʋu wɔxɔ esugbɔ gake mɔkpo dukplɔla xɔwo hã efu ɖe ge ne wɔwo hã ebe efu ɖe ge ne dunyaheha vevelia hã. Ke nenye be wòadzɔ nenema be NDC MP wo naxɔ zia vɔ Mahama megbɔna kpɔ ge ɖe ɖo fia be amewo ɖeɖi te amewo ŋu ku ɖe Mahama ƒe akpa dzia. Alo modzi mo. Ema fia be ɖe modzi mo elabe Mahama kple eƒe MP wo zɔzɔm ɖeka le gbalẽ ɖeka dzi. Ta ne ame ɖeka ya kɔ da ƒe ava da kɔ ne ŋutsu ava da kɔ na ahiãfɔ atsɔ kɔ da ne Mahama atsɔ kɔ da ne Akufo-Addo le gbalẽ bubu dzi efia be wo me Mahama dzi mo. Ne ame aɖe yi va tsɔ kɔ da ne ŋutsu be Enɔtsu Kotui. Etsɔ kɔ da ɖe Akufo-Addo ya fia be mo Mahama dzi mu. Ya Mahama eva kpɔ. Ɖo ma yekpe be awo me ya va me ti Ta miakpɔ ko be nenye be nekpo seat le parliament sugbɔ vɔ mete nye president o ko fia be amewo mo dzi mu. O fia be ɖe amewo ɖe mo dzi mu. Ebe ɖe me vie le gbalẽa dzi. Russia ƒo nya ta nam. Akpe le akpa ma godzi ɖe, nya madzi be nedzɔ gake eƒe disadvantage part, eƒe nugblẽƒe ye ma. Míekpɔ míaƒe MP aɖewo le Amugã ŋutɔ me afia abe afia NDC MP koe míekpɔna le ƒe enea va yi ke woƒe party mele dzi dzi o. Ne woyi ʋukeke gbɔ míebia be míenui dzi míenui dzi le nye ŋutɔ nye constituency ne bibia nyagba ɖe li wozã nenye be yewo dada tsu sie le dzodoƒea. Ese nya ma gɔmea? Efia be nye kpli wo míele aƒeme elabe mele aƒeme edɔ nye wum danye meli o nye step mother danye tsu sie le afima enɔ nuɖuɖu akpɔ ge ne viawo gbã afia koe na. Efia be dukplɔla yi ke le dzi dzi ke nye NPP. Eva zu akpa lo akpa. Ɛhɛn, ekɔ ge ne NPP, MP Ne bibia bia ko be no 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 gake enye ne bia ɖe Philip, ne makɔ wu nua, enye ne bia, ema fia kpui ko nye be Ghanaians are now voting on issues. Efia be ema ekɔ da ga kpɔe be ah it's not about oh ne wobe vote ne NDC, NDC president, NDC MP, NPP president. No. Fifia ewɔ be ekpɔ be MP ya ata wo dɔ na ye gake president ya mata wo dɔ o. Efia be Ghana miaƒe akɔdada fia miakɔ dam ɖe nyatsiwo dzi. Nu ma tae medzi be wòadzɔ míakpɔ leke dukpɔkplɔ nɔnɔ ge. Alea. Afu ɖe ge gakea, mea medzi be nedzɔ míakpɔ. Alea ke akɔdada va yi gba ko mía katã mí gbɔgblɔm be fafa va eme ɖe. Ɖe nèkpɔ be akɔdada ya metso ŋu na va vɔ e akpa ɖe na be meyi ɖe edzi ne yewo nyuiɖe o? O, nenye be ɖe wowɔ gea, le nua xlẽ yi ke ko abe ko dzɔ le Amerika ene, woxlẽ nu se ɖe ko dukplɔla Donald Trump be ne wotɔ gbɔ, ta kɔ gbɔ suma kpa ne wowɔe. Ta kɔ exlẽ ƒe ke enu ma dzɔna le. Ta yi ke exlẽ yi, ame ɖeka manya gblɔ be o, ee, ekpɔ be afia mewo nyui, afia mewo nyui ɖo, gakpɔ be ne be ye woda woxlẽ vɔ, ya mekpɔ ne nu kple be exlẽ ƒe nu ɖe ke medzɔ o. Ok, Russia leke wone kpɔ akpa ma? Ya, akpa ma ɖe. Ɛɛ, ale mekpɔe nye be, ɛɛ, enu woame evee, enu woame evee. Akpa yi be, míeyɔna be early declaration. Nu ya menɔ campaign ya leading on social media for some time now. Ewɔ be míe nu ya ŋlɔm be ƒe ya me. Akpɔ ale ke nuwo dodom fia. Dunyagblɔha ɖe kpɔm be yewo le ŋgɔgba ye. Wokpɔm be yewo le ŋgɔgba. Ta dunyagblɔha ma godo gava wɔ press conference fia alo va awɔ report ko bo yewo kpɔ be yewo dzi ɖum. Gake ne akɔda dɔwɔƒewo si ko ŋusẽ le be woa declare result. Ne wova ye va declare result, ame ma meɖu dzi o ke ʋunyaʋunya va. Ye ta nyanya ne ame yi ke aɖu dzi ɖe, ne ɖu dzi kple gap aɖe yi ke me nakɔ. Like maybe gap-a meganye 1%, 2% o. Ne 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 ale be ame ame tso gblɔ be nua me nekɔ ko nanyi be woɖu ye dzi. Ne menye ame dzie ma ko mega ayi nu bubu aɖeke wɔ go. Gakea mía nɔvi nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖewo hã míawoe hena problem ya vɛ. Míetsona kpena ɖe social media ko míaƒe portalwo ko this person is leading. Míekpɔm fifi la edzedzem míekpɔkpɔm. Dunyagblɔha aɖewo wɔ flyer wo share ho míekpɔkpɔm ho be amea leadim. Akɔdadɔ ƒe asi ko ŋusẽ le. Ta mi kuku ɖe ne mía nɔvi nyadzɔdzɔdɔwɔlawo kple party activistwo míakpɔ nu ye dzɔ ge hafi woa declare result. Maɖe na gblɔ be yemexɔ ga de me nye be maɖe na va gblɔ etɔ be eye win ho. Ta no va gblɔe ma medzi xɔ ga se o. Ta ɖaŋu ma ko li maɖo ne. Hafi mava aŋuzu gbɔ ne nàƒo nya ta nam, nɔvi aɖewo wole mía gbɔ le Facebook, wowɔ Foster Daku dzi gbɔgblɔm be Ʋegbe to the world. Ya ʋegbe ne yi edu ƒe, edukɔ ƒe alo xexeame ƒe akpa sia akpa. Nenema ke Hope Rico gbɔgblɔm be you guys are doing well, keep it up, mi agbagba dzem. Ta ya akpedada ma ayi ne míaƒe production team be alea ko wowɔ tsitrɔ mía ŋu ko. Mía ame aɖewo mía ɖeka dzem le mɔ dzi kɔ. Enyo hã. Stella eli nam seke ebe me mía kpɔm dɔnɔ dɔnɔ na mi. Nenema ke Sulemana Osman ebe please tell the people at head office to stop what they are doing and get to work. NPP are taking ballot boxes away and beating your MPs and you are dancing. Nenye be ɖe menya mi kpɔ ɖu aɖeke aɖeke o vɔ mi hafi miadze mi ɣe ɖu ge vɔ nenye be wòyi nenema ke mi kuku ɖem na Electoral Commission be ne wɔ akpɔe awɔe na mi blewu. Ame aɖe yi ke ame aɖe va ɖo eŋu nɛ Hope Rico gbɔgblɔm be which regions and areas to be specific kple susu be ne míate ŋu azɔ ya. Nenye be Sulemana Osman ate nana anya me fi yi ke nu yawo dzi yim la, mía adɔ afɔ nɛ be wòaɖo mía gbɔ le Avenɔ TV. Lema Ito gbɔgblɔm be don't break your treatings. Ame ok ame aɖe va gblɔ be no do blugbe ye wobe ao yemodona blugbe le akpa ya o. Elsie Patience Asamoah Opong Adjei ebe mía kpɔm le London. John the Baptist ebe le le dua pɔn ye mía kpɔm fifi lae. Sylvester Dagbi ebe any update guys I'm watching it live from USA. Ah Sylvester Sly le Volta region alo Amugantoma alia wònɔna kɔ ega yim be NDC ega dzi ɖum ke tsɔ wu be Peter Amewu eho ʋlim kple NDC yi ke le mɔkpɔkpɔ me be ya axɔ sita ke le president woƒe akpa dzia naneke mekpɔ de edzɔ ɖe ko maxo nyataƒonya le amuzu gbɔ mexo le gbɔ xoxo maxo amuzu gbɔ. Yo, nya yi ke le asinye koe nye be medrɔ̃ avenɔ sɔhɛwo katã, miaƒe sɔhɛwo le avenɔ be akpe no be egbea ʋunya ɖeke me edzɔ o. Eye nyi ŋutɔ woa ase mia ŋkɔ ke mado gbe ne Dɔkta Ŋutifafa Gidiglo eyi ke le New Zealand emia ŋkɔ sem fifia akatsi vidzidzi wònye tsɔ venɔ me edo gbe nɛ le fiya. Alright. Nenema ke wobe wo ɖoɖoɖoɖo constituency mía dzɔdzɔm le yi ke wɔnu mɔ kpɔm na mí mí eme ku ge anya le yi ke wò dzi yi mee. Clenam get paid eko asi edzi na mí be míawoe le dɔ dzi. Russia. Philip. Ale ŋkeke yi ya be ele mí tso fia mí gayina ɖe akatsi ko kpɔ me. Nenema ye. Míakpɔ lea ke wɔna yi. Ta egbea katã ŋdɔdɔ dzi ko míele. Mía dodo ge vie le míegagbɔ mía ele mɔ dzi. Ta wonu míagbɔ le Avenɔ TV. Vɔ Russia ebe yeado gbe na ame aɖe ame aɖe ko tsi no le keta ne yeado gbe. Wotsi amewo na fu ɖeko ma ada akpe ne akɔda dɔwɔlawo katã le míaƒe ŋutɔ me constituency wo katã. Keta ŋlɔga ketu south ketu north wodze agbagba. Nenema ke mía nɔvi nyadzɔdzɔdɔwɔla election ne nyadzɔdzɔdɔwɔlawo mege ɖe eme o you be in the dark. Meda akpe ne dedienɔnɔ dzidzakpɔle ko kplɔ vi polisiwo sodza wo woƒe dɔ wodze agbagba le gbegbe. Ale míebui ame nenema boŋ wòyi o. Wodze agba. Ta nenema wɔnawo le ma. Ne wo ne wolé míaƒe afɔwo ɖe asi kɔ. Mie gake nu yi ko míaka kɔ wu nu nye be ne ame yi ke dzi woɖua ya ne ƒoe de eme ko. Míede akpe ne wo ŋkpɔla le kpuiƒe kple didiƒe katã be ne kpɔtɔ le Avenɔ TV le Facebook kple YouTube. Míede akpe ne be nenɔ mía gbɔ yi ke míewɔ dzeɖoɖo ya tso akɔdada ya megbe ko. Kpɔtɔ naganɔ mía gbɔ míayi dzi na wò ʋuu eŋuna ke elabe míele afi abe afi sia afi ke nèlea míaɖo gbɔwò gbã. Míede akpe na míaƒe dɔwɔhatsi Bernard Awumi kple Daniel Amuzu Kalẽ be wova nɔ mía gbɔ. Ŋkɔ ye nye Philip Kwami Saba eyi ke míede akpe na wo be nenɔ mía gbɔ. Kpɔtɔ naganɔ mía gbɔ le Avenɔ TV. Mina míawɔe wòanyo. Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Avenɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele.